Iga bana banya bamuramura mutaranyuma ntegerere. Utaranyuma. Umukungu oyo. Onye ngina kale moyo. Karachunguza nyina. Haleluya. Ekimoko igwa. Karachunguza olyoyo. Ekimoko igwa bakungu na mutakuwa na bere igwa. Omumurako chako nyoma. Karachunguza kinana na kinyinale. Onye ngina taiyo. Chunguza muswati umwabo monene. Ekimoko igwa nchoma tochikuri barabaisia. Abakungu tukate bintebi yani mekonimi abasacha umusacha utatu kigoro nonyi weta anya to kutoka igoro ka kigo bwancha bono buya ndike ko cyane ngikeraga rojita urembo uborembo ko cyane akibana gwagera gatata handi kwaje kwabikibiro umusacha nonyene yanganyo orabe karundi rwanda uchiri takumeti ndwana lakini yakama mtate yakauchiri lakini abasubati uriya yogosi ayamba kono ayamba go bato muskungo yomo musacho kanyura marwa guteneka nyorote banga musacho tayo kenyure ko bato mukungu bino yone. Hallelujah. Get the point. Take a step forward. Thank God for everything. Nyasaye nawe sababu ya kerengencho na Mungu anapenda watu wake. Na Mungu naenda tapata tukuboli na Mungu na kuboli wherever I walk. Nyasaye unako sese nyo muntu bwe kuri kaneti. Ikiba bakire bakman. Onya gotaye kumanyango muntu na sese nirie. Tari abwate kibesa, tari agachite buya, tari asometa abwate kidigiri. Those are not qualification of someone who is blessed. Are you getting me? Omuntu sina kiora akorumanya ngo mungiro naseniri usumuga ko naseniri. Angalia watoto wake. Ndio wanani? Digereria abana b'omuntu onye gote kumanya ngo umuntu amebarikiwa. Na kia abana baye bechogete. Na kia abana baye bali. In terms of this life na in terms of Christianity. Abana amba mwirugite Nyasaye. Abana bankubwati bari kinjera cyo monene. Iyo ndio familia imebarikiwa. Familia zindali ya someta abana bakara America Mungu. Are you getting me? Mbako ba America lakini bako ntinya sole bakabeta iguru. Igomba sise nini? Mbako baba someta lakini bako leta bakungu bako nyuma bako nyomora. Ige familia ni sise nini? Kani familia ambayo imebarikiwa ni ile ambayo watoto wako kama watoto wako wanamcha Mungu, wanafuata nyayo za Mungu, wewe umebarikiwa. That's what I know. Lakini ngote abangora tia abantu banenga nchene millionaire. Nchene umuntu monene. Of course, people are being given something to say, but my account the source of everything, which is Jesus Christ. Lakini abana kwa nyoranga na agachire bwataba abagento ko cha mu office station territory se ino ale kwa nyoro ko tenga ocho mwana oyo na America akari na abachikuru oyo akorete lawyer Nairobi ali oyo chanyo ko tere sin dutayo. Are you getting me? Igo tenga yanya sa unse na bana badal umwana unamo manyito monene no modikonesi ari kanisa akora Nyasaye meremo abachikuru bane bakora chinyangi babiri to sare the news we want to listen. Are you getting me? Akitari ngabo ninya gaete ngomana ngurire gari tigiria gorobeye. Those are material things. Mtu kama unachifunia abantu abana bao. Ndogwana bagina agotira. If you are blessed, ngakyumo gimagwa abana bao bali. Bana bao bamade Nyasaye. Tali ngaba sombre bachi batu ade chibindo. When I want to focus asegentegeke, asengenchinsa chitaka chinsi nini, toje toligichinka kichinde tonyore chisemira na manganana. You getting me? Baro twatana ki we have four character mtu bata bakungu ti character yenye batite turigeli eyemo eyakabire gongo chutane character yemo egotoka sikitabu Isaiah 56 verse 10 nane ya chandire ya gerire nonye me chandege ndrete koba andonsi astogo ngakina kina baba na bakoro bali barenkeni agali bare ko totebina ekero mwana agosire onye kwagosa kusenchira Montonde bwensi mona no gokonyora igago ko discipline. Isaiah 56 verse 10. Malikago teba abarendi babantaba ni gobare me ukobonsi pi tibali no komanya bono tigante beiga igo banga tse ingakim yawazinga abantaba pi ni gobakarte ndo kiege so soma kuno wacha kungu abantu abonsi pibariki abarendi babantaba nibo barende tigande bega abakungu babantaba bonsi pibariki ndukiye
emeuko including me abakungu babekirwa ze chinga chintingana chikonye family chikonye kerogo babeire emeuko bonsipi asenye njage tibali no kumanya bakungu batageti kumanya abakungu bageri bana banyasale tigamba tebe okonyora abakungu ase baramangana bakugamba kaya yogochoka usitaya yokorosi na mangana yebitina na mangana mukanyarebe na mangana abakaba murabanyarebe na abana banyarebe yani chinga cyonchogani ekenyoro ugesale ko bari bituma bakutorogoze ne chayo no kubuge bituma yani mangana bakugamba is awkward things iko bari emeuko bonsi pinelio baba yitse chinkubu abakungu bonyi betara kim ekimoko iwe go nabarama igotunga chisese chirenaki abasache gaki yabo neche ndoiwana ini ayo aya sacha yano chirala lakini abakungu rero nabakungu kwanda abakungu abakungu nigo banga chisese chirenaki chinkubu esese nkubu mochano kibwana esese nkubu teliko koga igayo goraki chitanyare gokoga nigo chirairense nigo chiko nyakorota igwa chisese chinkubu abakungu abakubu nigo banje tobo gondereria nande bakona kurara igwa ingigeko gera abakungu ekero somo gitabu kemerengani kego teba mukungu mwanyu agache ngo muriyo tago aiga mangana mubwate bune chorus tari boyigo emerengani tatuwani go tiripo kayate bana omuntu onyoru mukungu mwenyo regetekia tuka tatuwani yamanya go tatuwani yamanya go teba iga omukungu obwete go siku ekieni geko ngainere obonya kieni bo ngainere kuri no mukungu obwete go siku no yo moiro gete nyasaye ntoiwana ini ngaya bakungu bare moiro gete nyasaye para atingo batisese chinkubu chiraire chitoherete chitabwati mangana yani kayo chibakaba murabari kunabari nababari geretigo omusacha nabari kunari nabarigo yani tuli naacha tukumeti igwa amarikande anga sese eteri kokoga we call it town dogs chisese chi town chiro chiko chiaragera yo chiko genda nyaro yemesa ayegenda urigere ko chiko genda nyaro ye gari chiarara chiatumuka chisese chi town chibwati chiro chirage chigote gusibara nangene limanya karibu ndebiro tubwata abakungu banga chisese chichi town musacha nande tereke ndugete umwana nasoma yani asoma ngana agusajya abantu benka yawo tutagete ko bakonsana okure na cyokura abana banyasaye ebintu mbere bitatu mukungu abwene tako bayiguru wetanyu musacha. There are 3 things women should be above men. Ebintu bitatu aseke mukyabo kero na masabo. Onya abantu bari batakiri gusaberenka, onya abantu bari batakiri gusabera abana, bakke ibintu bibebuya n'abakungu, bakungu tumepewa chukuru. Lakini kwa nyoro mukungu na banda chitabu gusaba tari gusaba, tamaye tata tukumanya abantu bayenga ikibale, yani arigo erege nene abana mbaragera, mbabeke yanga, musacha nala tachibeza. Yani hiyo mapumziko tu, lakini maandiko yanasema ya kwamba ni weremerete embera irenene itanyara gokonyo. That's why abatebanga bakungu banyasaye nimeroko bayabono nchamo naye bato tweboringa nchene sese nkuru igonguragera natimo yani ndesane tentimogete ngakinjera kitogokora onyu musacha karo mutindi gosikabwate michano gosikakunywa borebe gosikare bunari what are we supposed to do na bakungu banyasaye malikago teba let's go back to our knees. Tuira na sama goraito tusabera abasacha tusabera abana aba tusabera abantu benkaje in that manner enke yero lekana ko beyengejo igo mukungu tabiti no mukungu obwenderete kusaba atari kurara taje kero ngara lya konyora na basanyo ko binyokere ndongate viruses that kills the families tajo je yacha by the way viruses intro chimu itachi family eyemo yabo is not keeping the secrets of the family. There are some secrets you tell people of your family finally bari ko okon instead enka yawe yataguka ebintu byagenda gusarika ono what are we supposed to do? We need to go back to our knees before tarate no musani before tara kora kindi gyo tarate yonde bwenzi kenda asinya sai mugolinga yenya sai. I have got this challenge with my family. What shall I do? Ekero wasabirigo nyasaye bono bye ko monyende ekiagera abantu barabegeni
eko arabika to kunyara musige yao na bago kuchika gwetero muikana ki yenda bakasi nyarebe omutegi umuchanduri ekero wachire washeire nere mwasangaringa ndio monene atano tutale mwanyora ebintu byabire bya lakini ekero munyogete papa utarangere tigore ko morekeo igokonyora gwatebirike biriati watebyo kenyambi watebi nyarebe finally umuga kuriyo cyo kwigwira mangana ali kuja gukuminga ki igo yana bayari ngi igo ronya nakorta magoso igari kuchundangasi kenyureke abakungu egento gyato chandire na mangana abatebanga igo toga sesikubu we don't wake up ndura abo abakungu barabo abakungu bari kubukabuna baba bigaye kero ko mugaro babigaye ko ngo kasana amaite mu musacha bwate ni chara omodiri boli asaba liri bonzi lakini agatumio bongai boli nyasa amate agatulia abantu familia yayo ekero baito musacha ono muri yale ndubata basacha bali kero baito musacha ono muri yale what are you supposed to do Gosai no mubaraka watere no mukungu tuka timosai na yoreke uramba abasacho usangireti mara noyu marika kotega sekita byaba kulindunga ki omo baba sekita bya Timoteo omo kungu omo bora kabol asikwe asekenyoro encherende omo kungu toka timosacha lakini bwetende ta somo nene taliyo yoro mubaraka lakini abakungu gaza osesi ngomata lakini abwade baby sugar hapa Ano tadei amariko kwa manya konyora tuakiri litaje nyasaye nyaro kwa nyaro no Kristo bwabo bokonga bakungu nyasaye go tokonya ekerago nchakera nche ankonye anchene angubo ngai bwe goromono kuna ndalende familia yani kuna ndalenda abantu beka yani kuna ndalenda elinde mangara iga akobabija ebintu binde bigendera bara banyasaye abakungu abakuru na bwongo nyora kirokende abasubati manyete tigamba tebe eyo ndukarimo go tebanga abasubati balero mbakoyiwe mpako koigwa ekiagerore ore okomonya mibebe kwanyora mukamuro ko gose irumongina osogorire tugitata keire hiba kokumo sabero manya kuchikumukwanira nyasao robye nkoro yaye kamukumbira na muigwane abana banyasaye kwamanya konyora ngate ufutade go koimoka wachi gutangasa isikari umwana uyuigwa onyora manganali uruchi nucha komotebi nabo tegerere kati abana banyasaye tubura nyaseke neba nyinchoyo Maya konyora nyoko biara at the end of the day wakole tama mocho tarako boria lakini abasani otebiri sikari ya randira na achago kwanduru cheno yugwe abana baitu bachire chinga abana baitu batonyomere bachire chinga abakungu abange babatu mu chandoyo igo baguturiti abana babantu kura chinyanga uchosa ndatu gwatarisha tari ko salama eke kombe kerike yoko nyweri abande na bawa ya sebaga sogete na kiki bakonywa Onye ngwaze tubonyore baisike abachikorombaro wanakungoza ege kombe keri na kibakunywera the moment yo kubaturiti buya the moment ibintu biko gendera buya na aya mukama muroro mokebunanche kiryo gukorera nyoko byara ebenga kwa mukorera bo bari bunare number 1 na nyasaye na aya kugutiga oike myaka yo mominoyu oibura abana bamura na aya bakoletera bakabamura na aya bagutyori to deliver atebenga nonya nakwede kurwa sesi What are we supposed to do? Tara senjile wenerete hibange echoke korike wenerete abana banyasaye koko nyoru bwate nyoko byari nyanti kama yura kenda musabera samaru kucha kanyoru buchinga buri kwa yabwate nyasawo butiri mukirifukari amangana abere bujya kako nyora akongetie ngortari kuigu nyasako mutimukuru asuko kwese engejwe gendera haleluya ikimo gukwana abangire kuigwa bangire kuigunya sawo bakurira bigako batimoki bari mu cyandete bagenderera ubugima bakomba makorera mu ndemere haleluya hono byuranya ko berunya ko cyanda abantu waradeliwe kwangire gonchoka watebi wechoke kwangire wechoka finally at the end of the day ingi next usimwanya korra kinyo lakini sei nambu ya mwe no madezi mugana bandawe igwa iruga mechande mwanya korra muchi munginago kwa engayadioka mwana korre ngomo gakago kwinga muchubyo byoka iko kitwaro te abana banyasaye uno mungina echakira yo munyene abangina mwarega tukote twebereiria abana paka twaletire mechandazi ti family aba Kristo na intwa ba defense ya basomi ba maliko togote banga abantu bamaitenga intuna abantu ba maliko ngaichi ababorera at the end of the day ebintu byasalikira abana banyasaye sabera abana bao sabera abana bane ile nyasaba konye kubakole bari kolete ngomuchi tuyigwane onye nto kuyigwana nyasaba bamuchori ndogwanda kini Kono kwanya wara abandi by the way bikesi ngiri twarandu iri lakini teja za konya abantu bari konya waro muntu okole nyanki bya sana soko ugo ikonyora muntu manya kubona kimi
yani kwari kurakora ubutu cyumanye ko umanye kwanje mukamuro yo waje ngiye ko gese mbari cyumbe kemo kwari kuri yuyu bw'icyumbe cyawo yani nanko nkibona ayi kwatigita mukamo kwatigita mumuro wakaba yuci akareta umuntu yani bona ayi kwari kurakora ubutu igongi atagite kumanya umuntu bw'icyumbe cyawo watagita akoretera mukamo muro bw'icyumbe cyawo ndiwanda kini mwanya kora bakungu bandi bakoretera baseri bakaba mura bona bakmura kubale bossa abera tokeze itambayo lakini tusabiri chinga chitwalo lichibwata maji. By the way, wakati naangalia familia kama hizo ninalia machozi baka nguburi muumino oyo atangu kwarende kusaba abantu bayemba tumbaigeza kunge byoke kaki kwarete rugwakana wanto kotebise gwakana abana abataka abanya mirundu aba bakoreteki yani bonda bana banyasa enga yamenya ko bisyurodia Haje no mukungu kusabanya sawa nankonye kakinda ikinga kiyobo kolera haki kole kirinya saga ni haleluya ekimogo kwana mwegwenda mwamwanje bakaraho ukibona mutangira ni abagaka na kimogo gwenda abagaka buyamole bagakambi yamole abakungu bawanchoka niwe birengereryo batari kunyara nonya baka abandi bagokora abasacha babanda amachara abandi bayimuka igornais aye amalika agonte bega sikita kya numbers buno musubati ale nabagina nayo kuranginaza musubati yako ndukije nere nabali iga bana banya bamuramura mutaranyuma ntegerere utaranyuma umukungu oyo onye ngina kale moyo karachunguza nyina haleluya ekiboko igwa karachunguza olyoyo ekiboko igwa bakungu na mutakuwa na bere igwa omumurako ko cyako nyoma karachunguza kinana na kinyinale onye ngina tayo chunguza muswati umwabo monene ekiboko igwa nchoma tuchikuri barabaisia onya amozi mpayo chunguza muswati ba umwabo ngina ndo wana nakini lero bakaro bako chunguzayo bako nyora marogoba mandu bakata ndibagenda lakini manyanga ni tuwe bekire boge yugu tigamade ikiaja by the way no madege kora bana baitu babego chitaizi neki sadaka cyanya sai twasome ya bana baitu ekimoko igwa sadaka neki taizi singi kira cyanya sai twarage ya bana baitu bono bari kisiorori mbako igwa ekiagera abakungu ninto kwenda kwa kesabu yeju na gukumura bagaka baitu ikiagera bagaka mbarabe buake abagaka manyatu by the way kera kuna wasoma historia abagaka nabangina bagaka mabwati bintu binge bira abatangi ko so buruti bwiguru munyi wetera kini kaki abakungu tubwatebe ko lakini andora mole usibana njibe kangora abakungu tubwate bintebi yani mekoni abasacha umusacha utatu kiguru munyi wetera anya togo toka iguru kaki go bwancha bono buya ngike ko cyane ngikeraga rojito urembo uborembo ko cyane akibana gwagere gatata han kwaje kwabike biro omusacha nonyene yanganya orabe karundi rwanda uchiri takumeti mbewana lakini yakama mtate yaka uchiri lakini abasubati oriya yogosi ayamba kono ayamba go yangori omotwe yani tugate mekoni mingi iratusire ntoso azuru tugakanakana lakini abasacha bara they are not complicated egendo yuko kichani tabasacha nyasale kuba kon abarusia roro yani abatinore iga abasacha abange mbaye zombaro batuliki ari kwanja abatinore ko rwaro iga hekero kya abasacha bonsi pibara kutoka iyo mipango yakana second eye muri kyo ngo bigatabu gikurunga will marriage working in the world today agoteba iga abasacha kero musacha nikirudi nyuma musacha wale ponsi bagate kintukurunga second eye elizo yakabire na bako nyoma dare nyomba na bako sare kitikere gendo lakini kama za kujenga akonyora bochabe birenge bya tanta eki yo karakita na abasacha bali gutole keki yo kaiga bakonyora musacha kwa penyire kwa nyiro liyekyo igoro ni yapo mbinguni ni ya nani lakini abakungu tocha abakungu togochaga abantu banye nawe ni Illuminati abantu bakati nabayisiki abakungu asenyenje tubwate binte binke bigo yani bigo twale kali kucyali mbigwana fashion kego kigocha kwamenyoka tumaiti fashion ne yarali aya digambate yege teke
2014 na achite kusoma igiteke muge gutebega tari bintu byonsi yani ebintu mbire bikororeka nebiya asabantu bagusira lakini bire bibe asabantu bagutoreka ebintu mbire bikororeka nebibe asabantu bagutoreka lakini byaroreka nebiya asabantu bagusira ndugwana lakini ekitokoigwa ekini matenga nabo kikara koberege ko lakini nyasaga wanjira kuigura maiso ngaki abakungu we are very complicated ebintu binde byagerire nonyine ugwamate bwaito bwatikire na nyasaye nanda mukungu ekera amwire ko mukorera omunene amasaba ituga kwibikana limo lyo haleluya ekimoko ihugo ekiyekogera mukungu ekera gusaba igagwetiga so omunene nande ngaki pakote bali akore tonsi pi lakini umusacha na tunomuteka kenda asinya sae private na akongo cha kutanga yenye sana igorona lingena kutabiri nonyekine na kiribora akinya be kongo mune chuma abasacha na bakacha lakini numotore kita haleluya lakini umukungu de moment ya yari sirika ekiombe na abo goleti kaki kyalete ile mechana kara mwinyuri nya saa zubwangu mpwangu sana kolera soma nene kuna pipetiro mpwangu sana kolera soma nene lakini abasacha abangi babwachi ngo chingoro chinge cha Judas babwe kongo bune chunya masarungi babwate mechando lakini yani bashuka tika mechando ko tinga tokie nakia ko noene chika kichimuzi kuri abakungu abura kabara abangi lakini abasacha bakore tokie abakungu bara abangi ko abasacha bakukwa abangi asenge njani stress depression musacha abwate bintu bimwongerete ukuchikanyara nyumba mulembe tuyu okosoka isikaja sawa kuri gasi mulembe tuyu okonyana abwate girlfriend asigete mulembe tuyu kwanya abone bintu bya mwingeire otebanga ata wese mambo yo itairusi usaku bwanga ti Yesukari nakitwara tanaki igaba kungu nindutura konya abasacha aba ndugwana lakini igomo nyugwete kingoteba bakungu bali tubata abasacha ndutura konya abasacha aba na barabuto basira senchiringa bunei ekyaira nyasawo toire kewa na ari nyasawo sekurigireri no ene karo Yesu Kristo akole meremo akole meremo menge na abakungu abange na bwaguturi na bwakumyaka na bwakumyoka imbere bagia resinga Yesu obukira abatangani asinge njijage ekero beruri igaba kungu to kwerwa esege gutana upside down to kwerwa zemere manyanya saeri tutikora kweburukani tayore kanzara ndo orobora gudu abana no kona gutingora chinda nayo maete bali bakurusi kutina abatari kurusi at the end of the day bakonyoranga nka yabere buya nebito byabere buya Genesis chapter 1 verse 15 Yakobo aya 15 mwanara gukwa naroro elindejo toygunkie igobana kokogende ndebolinga anesese kubete Gosene sesere buya aya nesese yi town yakuragira yarara abantu benyumba yawo noimugite chirio kwanyoro mwana ndo chane yangende iwa ngana ko yole kitigamba tebe asenale ngumwana ndeka tukuna gusaba mwana uyo muchando kyobwate kama tebi ntange bintu bwate nga bako mwana bwate bakachianga ninata maitinga nchiro abuko irichanga cyabana oretire chimika yebirecha bono ge kumutina nyiko na kumoiritigana ali abana banyasai yoro totenga we are responsible of our children okonyana kitabu kuruma counsels for the church kego teba iga abaibuli we are also women tutakiri kutwa responsibility y'abana mutakiri kumanya umwana wasarara ninkiari na kiaboka lakini otenga chiro nyarebe bono ari gabo that man konyoro umwana y'ibintu byasarekire so mambo bono igwa okukanyokobe kotwakobogoiri twaba molito tokoba molito waibora gendo kieke ebibe igwa ngati okukanyokobe twabogoiri twaba molito kero kende buna bano okukanyokobe kero kende kwanyora at the end of the day unoliga kuno mokungu turi kwiserekana biri ubwate ekarota isanegeti wachikuliye njirende wetani kwa chikoy wenjerende kwanyora unoliga tuisanegeti okona kugamba abana babantu kunokona kugamba abana babantu kunokona kugamba abana babantu rero kwagamba oyo mandu kwagamba oburito ngona gukina bole mutienyoyo metienyewe biwike metienyi kianda nko iborore neki ngo ibora ningi bibo ibore be Muibuta abana batari nje natewe na batari ngakarada tebe bataringa no burito ko buri omwana
na bikutuka kero kende ayo kusina bana babanda machara kusine ndamambo bwati rero nyale kuchukua gacho koitege koy mutinyo yo moyeti nare bako nyare mutinyo mitinyi kyanda ke koyero koibwire bibe ebi bono mbiribye ubakesa umuntu bona tigamurusyo muntu bona kyari keke monyore kwanyara gwakorire riwakorire ibi cyane kama kweli haya uze kuja kuitenda mama kwe kwaragirirya abantu benyumba yawo kwanyore nyumba yawo abana bawo bacandegete bintu bigenderete gukona kwebula kingongo neira abana ikyangirira abana tali abantu okonda abana nayo monyene bwekonete ikyagera onye mwali ngazi kite mukona kugamba nyalebe bube buno wika mwawo iga onye gukumira na nechombe omo ikori kugamba kwanza bikoimurira chombe bono chombe kitanta ine na mabere chikurusia mabere ajwa saligete okomere ibusi kwa bimurire mekeri koko ikaranza bono nyumba mwawo ikaranza nye mekeri yonse yoro kwanyorange nsinga yawo bono geturutumbete getange ngirita mangangani goro buyabonde mboyo kwana kuburi ngomoga abakungu ntoire gasi yakongo etanya basacha se family abasacha bazobata se family bakungu tuko na kazi mrefu nage kora malikako tewa sikita ukemerengani ikomye kemge kemo umwana omongaini ngiago kora mwana omongaini aye malika itanywere tibongo bakisoma bayi mangana itanywere tibongo nakiyateba mwana omongaini akora ki yenera merenganya Sulemani umwana omuromo ngaini hiwa umwana omuromo ngaini igako gokeise Kolendo yoro moliri tigadara babu umuga kare mukate bubi kaine nyoko usobo nyoko mbo amakosa akora ikomya ya inabuli aba amakosa akora bangina bakire bana bakogere muga kare mukante ni kumano nganyoko usonga sobo nyoko amakosa muga ko yakora akora amakosa hakimu kuyateba hakimu kuyira ni buri kuyateba hakimu kuyateba umwana omungaini akora kintu kiki akogokeise lakini umwana omuliri akora tarangira kintu kiki ogo ichana igobano mugako yara gote umwana yanka soba nyokuso no buri museneke igera bwati ekera goteba kanyoko gusuka soba nyoko igamangana mbuyale ekero mwana akoretera umuchami gamangana mbuyale kusiga mangana nasalegete nkacha gosomege nteke makego ntebiga abasacha abana baba matinge tigamba rukebe n'abantu bari anodanga kata wijana umusacha bukurere ngo some merenganire ngabano gawe nanyebe egoteba naki umukungu munyakeni utali na semi igange ebonyi ebekira semi oye bichi 1422 Dike Mungu masomo. Tani mangana italia yale. Ngomo kungu umunya kieni utali na semi igange ebonyi ebekire myoro yembeche. Ega sieti myoro yembeche nerere. Asinga yitiza igo. Emyoro yembeche ega sie myoro no ko sensi aso buchabu okonyoro mwana obekire obunyira no eko beko buchabu umuntu oli me yali yendagira yali. Okonyoro dasi myaze bekire emyoro nere go sensi ligo okonyoro ndagira. Gekorusia aso bunyira boli. Emyore ne yengenjo bono rujura nyoru batekien tuli na semi chomo nene ayene ebo onke bonye bekira se myore yembeje rujuro bate fali wende ingi kyagira na teba iga barabanya sai ngacha gosomege nteke mokego teba iga ase familia mangana na bere umusacha iga ira authority umusacha aga irukubwa whether you like it or not umusacho onye gwasokere tomorebe muanjene munaligo musabire mokolera amaya nyasaya mutuli mambya ya haleluya onye gwasokere tu yutasomete mokolere munaligo ikiagira nabati value as a family litukararo that's when you realize that umusacho no you're doing it asenye njia number 1 nero ira authority which kind of authority ire is there kwa abana obonene na kubwamono kokonya abana ngaki is to the aya ira authority yo kwa abana obonene na kokora kidogo na kubabeke jere wenerete ndugwana kini abasacha abaira authority kubeka abana jere wenerete na kubasisenia nanga inereri umukungu
Omukungu nabwachi ngurjo gose nyomwana. Bakungu mora monyu. Ninchi some, ninchi ntware byonsi. As long as inde moyo, tipuati uwezo ya kubariki mtoto wangu, watoto wangu. Ambaye akona mibaraka anaachia watoto ni baba. Kama ako hai. Are you getting me? Hiwa, yama nyagochoka. Abakungu ntuto toire. We are like, goto nkeche enkoko, ibwate bichuchu. Nduwana kini? Enkoko, ekere bichuchu byayi. Imbura yaki, na kia okora. Eko bekama, etwerwe, lakini bichuchu bikora tekento kieke. Bire safe. Nduwana ini? Ekere oke bire safe. At the end of the day, mwanya korre kare tuanyeko, eko liyendagira kerene enkoko. Ngakia okora. Yanya ngikiri yaro sindagira enkoko yari jiyai. Tuwana kini? Higo, hingi tuwana, what are we learning from there? Omusacha nabe kiarabe, konya yagwakira gotoreka kwa mumanyire Yesu. Konyo musacha urikero gotoreka. Bitabu kya Bakorinto sabaga gutebana ki, onya gwegete kubwata no musacha otegeneti, wetera abana Nyasaye na mokonya. Agera abana na ubaku babwatani. Ndo iwana ini. Igaba sacha ababaitu tubabugore chigurube chibuna bare Nyasaye gakubakonya. Nimbwa tu musikungo yomo musacha oye. Musacha yakanyura marwa guteneka nyorote banga. Musacha tayo kenyure kubwata mukungu bino yone. Hallelujah. Wana kimo kote bamina yani. Manyo yino more. Omukungu yako gende mission utiko musacha oyo goye. Didia chiro musacha oyo. Oreta abasanyo nyenyengo emboli. Baragira n'abasani bakora. Mukungu ochukuru mission nyore emboli yenyira abantu baragirira yurira. Umate yo musacha kono mugaka naye kwali umwanji. Egedeke ne kwigotete. Tata tigaga kwaza yuma bogenda nandu tunibe mama. Bakungu barayunabo. Ako tebonye situndachi. Tiliko kwa rasara ngoro sibigo sakiko. Bono musacho yuba kekera ikatoleka ikakera ali kunywa mabari gotenga mukungu musacho tayo kenyo bato mukungu no yone. Ikakera mato mukungu ako mwigira chize amochos ekekera nenga kiyobuya ebenenga kiyobe. Amangana yelo soma sekitabu kemerengani na bogego tena kyo mukungu akoleta musacho ye obonene. Lakini mukungu akoleta musacho yubusuku iganga buna obugundo ase emeseto yayi. Kero munta kulita meseto moyale. Akibara mwakira basaje bakuko mukwerere barabara buraka tali mangana to sabere bari moya haleluya hani mwakirire mwechani nate banake nanya bari tora buraka to ba buraka bo umusacho ino Yesu ndo bana kin ire biya use tali biya igancherende abakungu ngiyeko gera nate banga bakungu tokolete kubuso kuna abana nate bama biga okonyora omwana okora ligoso. Basacha abige ndona acha gosoma mpabwati engaki yo kweberere ebe neba no maite nduntu abugoretu yani weka wakora nduge enda yanyegera talibo hakwa bara yabai watema kwegerera umwana uri lakini kwegerera umwana paka kwamororera mabera paka kwamusiria ndugwana lakini nonje kero mwana gosiri kukachwata ngora ikunde bwa akibona mwaka ibi narege duketia magonde lakini ataku usengu moronge inde bona aronchendra mabera usika kucha kunchanda mabiche kole Nyasaye nkonye akwanyora gwasuki bona abakungu abange biko tubwate mechando konyora the end of the day abana batwa bagitera twaba beka chimba bacheito paka tutelevo nebe ngoke yeke kucha kekubona bami ndo toka kuruma abunchumba endagira nera tutageti abana balikuwa bagitera omwalo yakwanyora pasire nake kortoko tukalwa advice kunga family ekubwaterana omukungu no musacha ageko genderera kira nyarika no mukungu garo mukristo musacha tayi mukristo igare nkondi buna nateba Nyasaye musacha o Yesu bwatana nere akorosi musacha ibaka bwenere na ndache goteba ngamane china nyorire Yesu nera atore kasirita ya Yesu igomane gento kiringa abana ba Nyasaye obuyangolinga turende ase buna bakungu ase terenga yo moyo elinde amangana yabe biya gotora nyore chinga kitumira nenga kiende kyagera igona akolo cyane cyaherde ekero turomera nenga kiende ntorre buna abakungu bale chiigo abasacha bakabachi chirafu nki abasacha bakorengani bunegwe nakyo musacha akorengani bune chirafu what are characteristics of giraffe chigo toka so musacha na what are characteristics of the ego na kibako kase kibusi ekeongo mama ekeongo yes kero turanyore chingaki na Nyasaye kana tumera nenga kiende ayundo yegera zo barakini karabwa tanga Nyasaye gokonye
tobe sese ye taoni eye raire omora yekero yararire tekoga mechande to ke family mechande to ke kenyoro mechande to ke kanisa nonyana abakungu mora yekero mora abakristo mwarire mangana asinyira abagakaba kenda samaru rankeli goro abagakaba na bengeju nyasa okore bemisukali at the end of the day ayo monyene bwe yakere sabana ki amaene mchibunande iga igoko kanikuana korokobe kukanyoko na gokoyungo na gokongo bane murito ngo iburangi borebibe nebe bikona kobe bikona kobe bikoibora bigorama kweli otame kurwaroro otari kuriri maiga nyasaho konyo mukungu bwenga enke yero rekane ebintu bigenderere abakungu twanje nyasaye atugambere na gwetanyonsi n'abasasa bari nyasaye atoire onye betu igete chingo boy kabana natika goteba bataratoreka tuire semene yoko basabira nyasaye bakonye tikama n'abasini sezera Yesu Kristo romogori uto. Get the point. Take a step forward.